Wilijnŏ nocka a Józel. No toż mōmy już po godach, strzimali my tyn łoński tydziyń i nasze leberka, i nasze ciynke portmaneje, i terozki nic, ino wartko rychtować sie na Sylwestra. Ja sie cowiek pozdoł, kej tyn rocek ślecioł, kej tyn rocek je już forbaj. Zdziebko sie nōm we ta Wilijŏ i pogoda pometlała, bank ci niy było tak, sie szło zwykowo spodzioć. To przeca blank niy była zima, ze wtorōm zawdy nōm sie te świynta kuplujōm. I chocia na dworze blank niy było gryfnie, znaczy niy było bioło i ze śniygym, to jednakowōż latoś mocka ludzi przeluftowało sie, pokwanskało sie na pastyrka. Dlŏ niywtorych feste niydociernych było geszpant, eźli ta gadzina we tyj nocy richtig i na isto godo ludzkōm sztimōm, abo to ino niywtore szwigermutry ludzkim głosym przegodali. Poszoł tyż, jak zawdy, stary Józel, wywołany chorzowski gołymbiŏrz, do jejigo zegrōdka, coby swoje briwy nafutrować wilijnym jodłym, nasuć im ôgrabkōw ze kołoca, połōmane na maluśke kōnseczki ôblaty. Już kejsik ôsprawiōł, co tyż mu sie we jedna Wilijŏ przitrefiła ze jego psiokym, już niy byda tego tuplowania eklerowoł. Sōm my przi latośnych świyntach. Wlazuje tyn nasz Józel tak ôpaternie na żyps, na takõ felernõ drabina i ôroz sucho, a sam jego briwy, te roztomajte szparce, minole, prajsy, godajōm sie i ôbrobiajōm, ôszeredzajōm starego Józla. A bocycie to, kej nasz Józel naprany jak bela ścioprany, kej nieboske stworzynie wlazowoł na tyn żyps i jedyn żdżebel mu sie złōmoł? Jak niy szupnie z wiyrchu na flapa, że ino zarzgmiało, godo jedyn siwek. A na drugi dziyń, kej go ftoś spytoł, po jakimu mŏ takõ ôjla na palicy i kalny ślyp, dogaduje jedyn szwart. Pedzioł bōł, co hachary mu je we jego siyni festelnie nadrzistali. A bocycie, kamraty, godo inkszy minol, kej nasz Józel chcioł kokotowi uchlasnōńć łeb przed Wilijōm, to sie na gniotku prasknōł, ale we swoje palcyska. A godali sam inksze, co Józel niy poradziōł kapera na Wilijõ ukatrupić, bo mu tak ryncyska grace z tyj gorzoły dyrgotali i że sie ciynkym po pazurach chlasnōł, chnet by sie sōmsia palcyska upajtoł, dopedziała jedna cipecka ze chlywika. A i na borajstwo szło z tego Rzymsa i ôszczymnie, tak choby go gańba było potrajtoł nazŏd do chałpy. We tyn łoński wtorek, to jak żech spōminoł, cołko gadzina godała na pōłnocek ludzkōm sztimōm. Niywtorzy sie z tego chichrajōm, niywtorzy niy, a mie sie sam terozki spōmnioł gryfny wic, a możno to było na isto we Wilijõ. Wiycie, we Tunezyji na pustyni deptajōm ze sia do kupy elefant i amajza. Trajtajōm, tak trajtajōm, a ze palmōw ślatujōm kołkoznusy i datle ôd tego sztamfowaniŏ, ôd tego tramplowaniŏ tego elefanta. Na ôroz ta amajza godo ci do tego elefanta: Ale my ci festelnie tōmpimy, prŏwda? Ojgyn z Pniokōw.